Aruba na e momentonan aki nos ta na Santandercito na San Antonio de Tequendama nos a seka nos amigo Jean Paul van de Kuip. Jean Paul van de Kuip na e momentonan aki ta pasando e momentonan ku nan ke pone un nubia skur ariba e trabounan ke ta hasiendo pa yuda un kandidat di Arubiano. Awe nos sinta huntu ku algun persona ku tin dos i asta kasi dos of kasi tres aña den e sentro aki, un luga manera bo por mira, un luga grandi, imagennan ya kaba marka ku masha hopi imagen, kada ken ta drumi nan so den kamber ku guia, tambe Claudia Avila sinta akinan ta un dje personanan ku ta un dje profeshonalnan ku ta traha i ta ku nan binti kuater shete i. Na momento ku mi yega akinan, nan mes a aserká mi. Nan no ta bou preshon di ningun hende Aruba. Nan a bin serka mi, nan di ku mi Speed, ami ke papia pasobra loke ta pasando ku Jean Paul, loke nan ta bisando, nos ke duna nos reakshon ariba loke ta pasando. Jean Paul no a manda nan papia. Mi no tin mi no ni pidi nan pa papia, nan mes a aserká mi i awe nos a kombersá ku nan. Nan mes ta bin konta nan testimonio. Mi ta kumsa djei a banda, e frou aki tin kasi tres aña aki nan i e mes ta bai konta kon ta bayendo. Kon a bai ku bo, kon kos ta? Hopi bon. Ok, konta nos, bo tin ku mi bo ke papia, pasobra bo ta sinti ku tin kos ku ta pasando ku no ta bon. Ayera nan a bin buska bo pa bai. Pero bo ta aki awe? Sí. Paso ami ke rehabilitá mi mes, mi no ke bai un lugá unda mi no sa ku mi ta bai ta akinan. Mi ta ku Jean Paul i mi sa ku tur kos ta bon. Bo ta bo ta bo ta hayando bo tratamentu bon? Bo ta bo ta partisipá den tur e konan? Sí. Sí? Kon kon ta lanta? Nan ta nan ta nan ta nan ta maltratá bo? Nan ta hasi bo algu daño nan? Absolutamente ku no. Bo ta lanta mainta trankil? Bo tin hende bintikuater shete ku boso? Sí. I ta bai bon? Sí. Konta nos un tiki di bo bo programa, bo a yega kinan ki tempu, bo ta kòrda? Sí, mi a yega un di mart di 2022. 2022? Sí. Ki mende awor ki bo tin kaba? Mi ta bai hasi tres aña. Bo ta bai hasi tres aña. I kiko bo ta hasi eigenlijk? Mainta bo sa lanta, bo hasi un programa, kon e ta bai? Nos ta lanta mainta, nos ta baha pa bai kome, no nos ta baña, Nos ta prepará, despues nos ta baha pa bai kome, despues nos ta hasi meditashon, ku ta manera un orashon ku nos ta resa na Dios. Despues nos ta hasi produkshon tin biaha, manera tin diferente dia, tin ora hòmber, tin ora muhé, diferente dia. Despues nos ta subi i ya. Ya, i den e kaso aki bosonan hende muhé ta su so semper? Sí. Asina ta bai. Nos ta hasi aktividatnan tin ora ku e hòmbernan, pero semper e guiadornan ta ei. Pero na henter dia bosonan ta separá di di kos den boso, i bo tin bo mes un kamber privá? Sí, mi tin mi mes un kamber. I bo a siña hopi dje lugá aki? Sí. Sí? Si bo konosé hende ku mester yudansa, bo ta konsehá nan bin kinan? Sí. Sí? Sí. Hopi bon. Bo bo ta sinti ku bo no ta kla pa bai ainda Aruba? No. Mi no ta kla. Nan a puntra bo si bo ke bai ayera? Sí. Ki bo bisa nan? Ku no. I nan bisa bo nada mas? Nan no rabia ku bo? No, nan djis bisa mi ku nan no ta bai para responsabel mas di mi. Ya. Algun dia nan a ofrese bo droga aki den? Nunka. Nunka? Nunka. Oye bon. Abo tambe ta bai hasi dos aña. Bo di ku mi bo tabata. Un tiki riba kaya nunka mi a topa bo. I por ta bo tabata un dje bon muchanan ku tabata riba kaya ku problema, pero bo yega akinan i bo tin famia ta steun bo duru. Sí, sí. Konta nos un tiki, ki bida bo ta tin? Ya, mi bida ta ta un tiki, ya, malo paso mi ta ta keda riba kaya. Mi ta ta usa kunsumí droga asina, pidi plaka, e formanan no ta bon pa mi. Ya, i awor ki kuantu tempu bo droga? Hopi aña? Ho, mi droga hopi aña si. Mi droga bani ku mi ku mi diesshete aña mi a kuminsá huma droga te awor ku mi tin trinta aña, pero pero ku mi a bini lugá mi a rekuperá si. Ba ba bini lugá? Oke, i bo no ta kla pa bai tampoko? Bo a bisa nan ayera? Si, no, mi no a bisa na ayera, pero mi no, ami no ta kla pa bai, no. Bo ta sinti ku bo no ta kla pa bai. I Aruba bo no ke bai bèk tampoko bo? No, Aruba mi no ta bai bèk tampoko. Dikon? Ja pasobra e no ta bon, si nan abusa di mi e anan, anto e nan tin hopi problema pa mi i i pa mi e nan no ta bon. Bo ta sinti bo bon ki nan safe, trankil, sin ningun preshon? Si, mi sinti mi hopi bon ki nan. Sin preshon. Sin preshon. Sin preshon. Hopi bon. I si bo ke bai, bo ke bai Hulanda si resulta bo ke ta kla? Si, ya ke di di Colombia despues mi ta bai pa Hulanda. Bo ta bo tin famia nan? Si, mi tin par di homennan i. Bo tin kontak ku nan? No, mi no tin kontak ku nan si. Ku ken di bo famia bo tin kontak si? Bo ta bo ta famia nan ta nan ta nan sa ku bo ta ei etcetera? Mi famia sa ku mi mi tin un tanta ku ta yuda mi masha hopi mes, anto e sa ku mi ta kinana, anto e ta yudando mi awor e kina. Ni un famia mi wak bo ainda si kina, no no yega nunka? No, no. E ta fasil? No, e no ta fasil pa nan, tampoko. Algun dia nan yega ofrese bo droga kinan? No, nunka nan no ofrese mi droga kinan, no, nunka. Bo ta kanda ku plaka kiden? No. No, no, no. Jean Paul ta wanta tur e plakanan. I bo tambe ta forma, bo ta, bo ta, bo ta, e programanan bo ta forma parti dje. Ke men mainta, bo sa bo programa? Ami ta tuma parti, si ami tin ku hasi tur kos tambe manera normal, manera tur hende ta hasi kinan, lanta mainta, nos ta lanta ocho, shete ora ni ya nos ta lanta kaba, nos ta bai hasi meditashon, hasi produkshon, nos tin ku nos kamber mester ta limpi, drecha tur kos bunita. I bosnan tin guia ta keda saka boso tur ora? Si tin guia, nos tin enfermera ku ta keda ku nos i tin bia nos ta hasi aktividat ku e e. Tur hende? Si, ku tur hende. Tur klientenan? Si. Ok, esaki ta un otro testimonio ki nan shownan tene ki mi ta bisa boso un bia mas, ningun hende a pidi mi ni pone preshon pa nan papia, pa boso sa, pasobra na Aruba esei ta pasando, nan ta pone preshon pa hende papia loke nan ke pa nan. Papia. Akinan, ma yega akinan, mi ta di papia ku algun dje menernan einan, nan a binse ku mi, dos di nan sigur a bisa mi nan ke papia, pasobra nan no di akuerdo ku loke ta pasando. Mi ta bai ku un di tres testimonio pa bo, pa boso mes vòlg ku loke ta wòrdu disi dilanti, e mancha skur ku awor aki gobièrnu ke pone i ku manera bo mes por a mira, ayer a bin, nan a bin djabièrna, nan a bai ku, nan a bin pa buska djeskuater. Seis nan a hiba ku no por disidí pa nan mes. Esnan ku nos papiando ku nekinan, nan tin tinu, nan por disidí pa nan mes i nan a bisa nan no ta bai. P'esei nan ta kinan awe ainda. Gobièrnu a bisa nan no ta paga mas pa nan. Pero ta bai tin solushon pa nan problema. Pasobra nan a pasa di un problema den nan bida, awe nan ta ei drechando un kambio total i nan mes ta konta ku loke ta wòrdu papia na Aruba no ta klòp. Esaki ta un di otro jefrou, e ta bai hasi tres aña kinan tambe i e tambe ta tin su problemanan i e tambe nenga di bai djabièrnè ora ku nan a bin buska nan. Pero konta nos, kon ta bayendo ku bo? Kon bo yega kinan? Mi a yega kinan pa konsumo di droga. Mi tabata tin ya psicosis, fantasia. Biba un bida ku no ta ful un bida diferente. Des esei a pasa ku mi i ya esei. Ku kuantu aña bo tin awor? Awor aki mi tin bintidos aña. Ku kuantu aña bo kumsa usa? Ki bo usa prome bia? Mi a usa e prome biaha mi a usa mariguana, mi a kuminsá ku diesinku aña mi ta si mi no ta hera mi a purbe pa prome biaha. I despues kon bo a sigui? Ki otro droga mas bo a usa? M'a kai na LSD. Esei ta heavy? Sí, e ta hopi heavy. El a kambia mi bida totalmente e droga ei. E no ta wega e kos aki. I despues m'a bai purba kokaina i Xanax i ecstasy. Tur bo usa? Sí. Tur bo usa. Awor, bo programanan, bo ta kontento ki nan? Bo ta trankilo? Bo ta sinti bou preshon òf algu? Sí, e programa ta super bon. Mi no ta sinti mi bou preshon, esaki ta totalmente un bon lugar di bèrdat. Esun ku ta kinan sa di esei. Abo, si un hende bo bisa bo tin un amiga, bo tin un hende na Aruba ku ta skucha bo, kualke hende ku tin un problema na nan kas ku nan ser kerí, bo ta konsehá nan pa bin kinan? Sigur ku si. Sigur. Sigur ku si. Esei ta un otro persona mas ku ta papiando, algun dia nan i pone bo preshon, duna bo droga of ofresé bo kinan? Nunka. Bo ta bisa vòlg si ki ta pasando na Aruba, ke tur e konan ku nan ta hasiendo? Nos ta wak notisia pero mi no ta ègt vòlg pasobra kiden bo ta será bo ta liber bo ta librá di tur e konan ku ta pasa ei fo. Mi ta wak notisia pero no dje hopi ei. Bo tende si loke pasa nan bin buska hende nan abo tambe nan bin buska. Dikon bo no a bai? Pasobra mi no ta kla. Mi mi ke kaba mi estudio di veterinario ambulante kinan. Bo ta bezig? Si. Si? I mi lo kier kaba esei i ora mi mama ta sinti ku e tin un konfiansa den mi e ora mi lo disidí pa bai. Bo tin kontakto ku bo famia? Nan ta yama bo? Nan ta bisa bo nan ta stima bo? Sí, hopi. Nan ta bishita mi hopi tambe. Nan ta bini nan? Sí. E, hopi nice. Esei ta shownan un di tres testimonio, ta tres hoben di Aruba ku ta pasando den e proseso i m'a bin ki nan mi tambe ta vòlg ki ta pasando. Mi no ta bai tras di loke nan ta wòrdu papia na Aruba. I ta pensá mi a bin i di bèrdat mi no a aserká nan, mi ta mi ta bezig ku Jean Paul ku e otro mucha hòmbernan ku nan i mi a papia ku nan i nan di nan ta wele pa papia pasobra mas o ménos nan a tende i nan ayera nan a bin buska nan, nan a bisa nan no ta bai, nan no ta kla i nan no ta bai i nan ta aki awe. I nos ta huntu ku un dje profeshonalnan ki nan ku ta guia nan, ku ta kuida nan, ku ta keda ku nan bintikuater shete, un te soti mas, esaki ta Claudia Avila. Awe e ta e ta na warda den ora di dia, si ta mardugá tambe i tin mas hende ke varios hende ta traha i e ta papia ku nos. Komo ba todo? Komo ba nuestra hente aki? La komportashon de estos hobenes i todo, usted muy trankilo kon ellos? Sí, buenos días. Bueno, a nivel conductual las pacientes se encuentran estables, con seguimiento por parte de todo el equipo. Eh, en ocasiones ellos suelen presentar conductas irruptivas, pero pues igual se les hace seguimiento. Ya. ¿Qué tienen que hacer? Ustedes los guía, que hagan su habitación, para que sean un ser humano como debe ser. Eso es parte del proceso y también y, y, hacen de todo, van al, al, al programa y todo. Sí, eso es parte de nuestro eh, equipo. Eh, nosotros, aparte de formarlos, también los educamos, eh, parte profesional y parte como ser humano, donde les enseñamos desde que se levantan hasta que se acuestan, el seguimiento que se les hace también es por parte de profesionales. Ellos deben asistir a todo el programa que se les inculca desde que inician hasta que terminan el proceso. Listo. ¿Y satisfecha usted? Sí, amo mi trabajo, satisfecha con, con mi trabajo, con lo que hago. ¿Y el resultado bien? El resultado es excelente. Los pacientes, eh, nada, orgullosa de mi trabajo y de mi profesión. ¿Y trabajar acá también? Ajá, eh, nuestro jefe también es como un padre para todos y para, creo que para ellos como pacientes y orgullosa del trabajo que también pues, él hace aquí con nosotros. ¿Y ayudar? Sí, de verdad, lo hace con todo el corazón. Gracias. Esei ta Claudia Avila. Shownan ama pidi Claudia Avila pa bin sinta huntu ku nos. E no ta kinan pa supervisá nan awor aki. Ma bisa e sinta pasobra mi ke papia kuné tambe pasobra nos no kere ku akinan tin kon ta pasando bou preshon ni nada. No, akinan nos sinta huntu. Nan a pidi mi, nan ke papia, nan sa ki ta pasando mas o ménos. Nan a mira pasobra nan a bin buska nan. I mi a pidi Claudia tambe pa sinta banda di nos. Kinan bo tin un tres testimonio di tres. Hende muhé yòn ku ta pasando un proseso di rehabilitashon satisfaktorio, nan ta kontentu ku nan ta ei, nan no ta bou preshon, nada dje konan ei, ke men storianan ku ta wòrdu disi dilanti, hendenan ku ta papiando bou preshon, pasobra nos sa ku tin hende na Aruba ta papiando bou preshon, nos sa kaba nos tin sufisiente prueba pa mustra ku ta pone un òf dos hende ku a bai Bou preshon pa papia. Anto papia malu dje lugá. I tin nan ta nengando, pero nan ta poniendo nan bou preshon tòg. Anto esei ta malu. Pero kinan bo ta mira klaramente ku e lugá aki ta un lugá nice, imágennan Marco a mustra bo. Pues, i nan mester bisa bo tambe, si bo tin un yu, bo tin un ser kerí, òf bo tin un, òf bo ta un persona ku tin problema di adikshon, bo tin hende pa yuda bo, E lugar aki ta un lugar perfecto. E ta aleha dos ora di Bogotá den un naturalesa total, trankil, pas mental, programa, profesionalnan, tin dokter, tin psicolog, tin tur e hendenan aki trahando akinan pa asina yuda e pa yuda e personanan aki ku pa un of otro motibo a haya nan bes den problema, pero nan ta contento di tei y cambia nan bida completamente. Mi ta hunto cu Marco Espinosa di Cangaguala, aki for di San Antonio de Tequendama, na Santandercito, cerca e centro Animo di Jean Paul van der Kuyp.